Kumríksudung tagam rangam ngok silokké anu video sopé, odokké nolu kapé kapé dusong aila dupé ngo médung appíng aila dung. Odokké silo Jonai Roaster silo ako ngo sopé gogatungku kapila émyém silo mane mélok mélokké ngolukké second Biswajuddho bai bonna controversy dok second controversy Mohajuddho ba ako arombo dungku na bidak émpila sé controversy ba arombo dungku kapila arombo dungku, kapikolo gédém pikan odokké already ngolu kinna dungai appíngé, bulu controversy stop ka émna tala dungai odokké controversy dé stop ka émna méda arang do mélok mélok ngolu kapa dungku je ako Jonai Roaster versus Dinesh Kaman bínyika game sunam mane controversy ako start dungku émna kadung, controversy dém séko start dungku mane, bíkolo ajjoko tatkolai agom appíng sé ngo Jonai Roaster kolok silo aiyopé details dém tatkuyé. Odokké réngama nolu, séko aidang séko aiman émpé kindak, odokké Jonai Roaster mé aipé méné kídé bím aidak émyépé, odokké Dinesh Kaman mé aipé méné kídé bím aidak émyépé, bínyém aima méné kídé aima émyépé, odok lédílo ngomsin aima émpan kídé, méné kídé émnangka, odokké édém don't mind, supak ngo ajjoko Jonai Roaster ko tatboyé nolum, ngok channel so hémpiné video ngo bikei mangai, idokom first time longké ektak bitungai, odok ngo positive ém bojeko pato, negative ém bojeko pato, émpila silo ako bulu supak second bulu controversy start kunam sok mul karon kídém ajjoko bíkolok details ém tatbom médung, odokké réngama nolukom tatpolai, agom sém tatkun mamílo nolu bujimayé, odokké agom sém tatkun madapé, ngok page sém nang Jonai Roaster ké page sém kala Dinesh Kaman ké supporter ngom aima mayoka, angrupé mépénam kama, hodo odokké aimanam no, aimang émna lukolo gudak, okodo aimaji, okodo aidakji, édé appíng dém details pé supak tatkuyé, appíng nokop tatkupolai. Acha, mane ngo video ekta pato Dinesh Kaman ké émna, pato kana mane bí eneka type-ৰ বনাইছে ভিডিঅ'টো, একদম আপোনাৰ চাগে কাটিব পাৰে, আমাৰ কাটিব পাৰে। Kaman kídé ajjoko kapolangko Dinesh Kaman ké video dém. Mane jenedore mane no controversy dé supak stop ei mane. Dei. Odokké no iya, bíkkolok ako sorry komangai dam na nang kadu ne. আৰু ন যে বহুত গিৰিব লাগে, এনেকুৱা টাইপৰ বনাইছে বাৰু বনোৱাটো, কিন্তু কি থিংকিঙত বনাইছে সেইটো নাজানো। Odokké ngo tu mera ei, no ngo tu lodémé alochona compromise la dudo. Ngolu abu yané dé, ei, mani du ngolu ami yan hisape méngkinnangko émna mala kono nom video banainam mangkin katoku. Sorry konam ngom katoku. Kintu édé sorry dé bíkap satisfy malai, bí mala édé video bitong kinma. Émyémílo, bík mala video bikunam motive dé no kapala ato. Ngompa, sé video sém ngo bonaima mane Dinesh Kaman bí giribo lage émna ngo ajjoko sin bonaima mane. Sé video sém ngo interview ko ba bíkkolok tatkusuma bí giribo lage. Je public kinpé lage, public é kinpé lage je video dém mane sé gédém bonaidung mane. Sé mane giribo lage émna médung mane. Actually mane Dinesh Kaman bí na médung ngom je giribo lage mane. Bí direct ekebare giribo lage émna. Sokké ngo asin sokké médan na ngo lubat juto pai. Émna médan na ngo sokké mane car ko gomna na tel 1500 ko jolai na gétak bolo. Odokké bí lunam mote sémpé ngonyi lubusunam mote je nokkolo video ko laiku. Odokké no ngo no luido ngo sorry luiku. Odokké kangkano pé mili lulang bui ngonyi. Eneka time ngo bab loi kini ngo agom dém lugel ngo gitak bolo. Émpigel bí mane TMPK meeting pé ibak kang bolo mane. Actually yatsa likton na, na yat likton na. Émna kom sin TMPK meeting do sin aima lumai decision dém ngolu aipé labo tungai je no sorry lubilangku, no strike dém lapak bilangku. Ako ekbar ko lutakku ngo video do sémpé, je ngo bím ngo besi aglung sala mane édé agom kírém lubatto. So, édé agom dém ngo lupémana ma édé ngokké golti kangai. Émyémílo, édém kom satisfy toma. Okay, manisu no satisfy toma. Kintu bíkkolok bom ngo imat tatdung je kap bonai belai, édém kom lubi mayo ka. Call sin gídung ngo longot video bonai belai, téra kom receive ma. Are ngo bonai gel ako second kom satisfy ma aine, aipé kom, aro aipé, édém yang ngo down juko émna kom mane bonai ku video. Phir bhi mane video dungo unlist ge link ém malik bita public mane édém kom seen ma, odokké phone ém kom receive ma. Mane odokké video ém kap billu ne, je Jonai Roaster bí eneka teneka, eneka teneka. Bí mane giribo lage émna médang na direct pana. Bí ejon abuyan hisape na ngom ame yane ko agbari jam na mayam bí édém ko maya. Eneka thinking bam nolole hoy. Are, atik artist dun, atik singer dun, atik okai actor bumyam pe jelu kayan. Bulu eneka nabhabe no. Jodi golti kitak, ngo golti kitak, koi baat nahi, ngo golti kitak, édém bí main chula daga ma. Aru ngo kom lutang malang je ngo édém édém pelu musu to imu. Aru script dém ngom bima kene dhoronor kapé ngo luyen émpé ngolu mane. Bí mane jate jen mane strike dém bige ngom boro ki bulu mane. Bas imane mane strike dém abi kuma mane palo. Émmílo no mélo ngo live to kato, video live to kanamé no tu pesudan na ludung. Mane strike kom lapak bikuma aro bík strike lapak bikunam lagaima, ngo nok channel lokké no live si kom nom doi kom no kito édém kapila no, oko ten sentiment no ludung. Sentiment no actually ngo TMPK kom luyir kare, jeneka édémpé roast mílo édém pida édém ja. Baja ko mane damnamém kiya ko luyir kai. Émmílo ngo bulu luyir dém tallang kula sin ngo mane eneka babiluge je aropé sin roast sé mane kisuman khetrot mane upak mane eligible mataném pidang Mising réngam so agot dong roast in neika. So édém pin khetrot meeting matang ila MD ko bulu ko mane eneka live marile mane. Édém pin ngo mane, ei hobo mane, lédípé aiyeku émpé angu short film ko kom, short movie ko kom bilai émna mésula mane ngo na roast video dém ngo méyébo, eneka type koisilu mane. Oka angurung ko pé gum ményila ngo roast video méyébo, agot do hin ngo video ko lula taki ngo roast video e. Upa ko ma. Ngolu ko ludung ei roast dém, appíng ngoluk taniyé, ajo ko manggin mane bojé kadung. Mato ami ngolu réngam ara so ngoluk réngam sé, émpé idak, mane ajo ko manggin mane kadak rubo, but yane ngoluk senior bíro ko manggin mane bojé kaduda. Émpila nom ngolu lokké ludo mane ngolu roast, ako category sém ajo ko kapé change na nai. Édé pé nolu change hote ahise, etialoi roast keneka kori ase, entertain di ase. Odokké émpé na. Nom bopé goglik gela compromise itu kom nam ngo médungan, émyém mal video bikunam mane ngo ako pali. Akon loge loge nok compromise, ngokkol okko solilun ngom kinjudang no. Bí compromise dém mama. Bí ngom bolo TMPK lebu tumgela de toka, dui sat tin sat ko pitoka, ko lebu tummo toka, odo arang video ko langgela upload toka. Eneka type. Mane bí bo goglik ka nom compromise gela kom bí mane, ngolu TMPK kapila bím dém bitoman. Eneka type. Mane bí thinking, third class thinking mane. Édé réngam émpé ako decide iyépé, édé bík mélod dé aidang ne, aimane réngam nolukom ako decide lang, odokké comment lang, nolu kuchip comment lang, odokké Dinesh Kaman mang kadung bík thinking dé mane bí hoitu bí bahut guni gyani hobo pare, kintu guni gyani manuhor enekua mane bhabona nathake mane, chinta dhara eneka nohoi. De, bík attitude dé mane amudak, de ngolu kanam bana, kinné tani dé, odokké ko attitude bimai tani dé. Aru bí édílokom tani ko démpé mopé lage émna. Nok ajon aru mane nom lubi mangai nom édém pigela, nom mane first time compromise to aru satisfy to mane next time gokma ko next time to no gimala min mal video dém lubi tune. Émyém video dém bidak to, bidak agodo nom gokta ko mane. Next time gokma ko. Next time to gokta ko kapin target ko lalu gokma ko na ajo information pato mane ajon aru no. Ma pata information dém kintu amin dém mention ma jodi proof ko bi émpé mílo mane proof dém bi recording ém ngo play la. Mane nom gokto ke démye émnam dém na? Ngom démye 100%. 100% démye émnam planning ne bulu ke solil duma émnam. So ngom direct lubine lubita kintu amin dém ngom mention ma supa recording ngo play ma. Kintu ngo proof dé ko dém ngo proof dibo parim kintu. Bulu actually mane TMPK démma. Bí mane gang loi kini ekai ma démmo ye song gela kini. Hodai সমালোচনা লব TMPK hamesha duita amik lok kai. No ekta amik ngo Dinesh Kamanong kai émna kamai. Kisuman kadung kane kintu ngo édémpé kamangai kintu ngolum aine decision labitak, sahi decision labitak ngolu. So, émyém no na, decision dém mane, mani toma mane. Ngo kinnang émna so. Mane démbi toma émna na satisfy toma mane. Lebu tummo gelam mane ngo video ko latoma. Arang dé ako lunne luta latoma, video dém so lam lai mai ne. Eneka type koisile. Édé amin dém ngo mention ma sé luta gadi mane. Édémpé mane plan, ngo sob anpuna dung, are logic ote sob gom pai no. Émpé harkat kuri hoge ankinna mane, check kapi dung, check kapi mane. Harkat kuri hoge ankinna mane. Ma attitude eneka hobo nalage, ngo actor ngo kapila nei kito no, lunam mote bulurak ma langai nokko kokki gaan molina moto kuma. De, akke, acting line ikuma ajo ajo ne ninchane, onange acting line. Aima bina kiri ngo na mina roast dun. Kangi man kanggu ma inam kiri ngo ajo kawaman kiri mina roast dun ne. Émyém sé ko ajo dak botte dak aima inam roast dun kuai. De, ngolukké lagidak, jaru peya dak lagidak, aima nam dém ngolu moin chuna ko, kawaman ngolu moin chuna ko. Émyém lo, noi aima, émyém nok aima nam dém ngolu bulu senior hisape ko ngolu moin chula dak, moin chula na, amin hisape no je, sorry ko tum nam da, appun réngame kalung, odokké kaman kiri kintu agom sém tala angu taiye ba, kintu angu ba tatpanam kaman, jodi kama dam lo, ade video program kapolang kanggela, odokké ngolu agom kiri sém no laju decide lang. Jonai Roaster, Jonai Roaster mé upak, okoy réngam, ngoluk Mising réngam ara so, aké tani, bím aima dok ludung mane kapé émyém lo besi hoise, level besi amuk tamuk émna na. Kintu level dé hékké édé dusin appíngé kamitoka. Odo, kapé émyémílo, méloké start kunam video dokké, silokké video kídí dopé katé duto aro hédé bí arombo kunam hé mohajuddo sé édílopé araiyé sé ngosin kinma. Odokké ngo hémopé Jonai Roaster mé request é. No, jodi hé bí, okké dém, strike dém lapak bikumangom, strike dém lapak bikumangom sin no mépoto bí okké, bí power dé duji dile line dile lamang kato. Réngamé, kayé bí dém. Ma, ngok channel dé 74 subscriber. Hé video sém kadak édépé 75 ko iyé boson subscriber kinma, kintu mane 74 subscriber dé mane 74K subscriber dé. Édé subscriber dé ngokké ma. Jot mane édé Mising réngamé bonaila tak, édé channel dé Mising réngamé pak bonaila tak, jot ngolu odo ainé video ko kapala. Unite hoise tat. Entertainment né video ko kapala na pak min views dé adung ba video ko kapala. Édé ano channel dé sob unite hoi kine, একতা ভাৱে মানে, okko du ngo hom kai, unity dé dung ei, odo ara, édé, édé category sém ngo kai, category sém ngo kai émnam, apuna ngosin kai, ngosin kai émnam ina édé subscriber dé. Édé channel dé ngokké ma itu Mising réngam ké. Bí jodi delete pamul bíkké battan tarak gayé. Aru battan tarak gela sin mane ngokké channel dé gom, anu channel dé gom grow abigo. Itu moi gom pao aru ngok lamkubo gom dung support pande. Bíkkém yam dekko face value kayan ngom lamkubo support pande dung. Direct édé ngokké sure mane. Mane émna abu yamlo bíkké dé kabopai lagidak aro ké bík mélo dé kaboru dak, émna mépé lagima édílokom ngolu mélo dé, aro ké agot ngok hok video sob agot dom hin kama dam kalangku kaman kori dam ludung, édé video do sin angru bai manam ko lumang ei senior dé junior dém kapé hikai panam hikaipa lagido, aro ké imur tomul moin jupa lagido na bonai tungai, édém ko amu pé thinking, negative thinking lana bojeko video dém katung baru ngo nijok gom paisu, aro ké, upakké silok video sé kapé ikan video, silok video sém sokkolong ngolu mépoyé, aro ké next time aru nonggé poti lagimílo video kori sokka ngolu bipenam pimil bitil duyé. Jonai Roaster bí channel dé delete mam dugom nogom bitil duyé. Channel dé delete mam baru update ngo bitil duyé, aro channel dé delete pé delete mapé aru ekta strike dile he delete hobo. Mane bulu channel dém delete nam chance direct delete dan do pé strike dém bitakai. 7 day around pé gom bulu retrace ikuma. Mane thinking hoy etu. Direct mane delete moto kam nama bulu 7 days dém dubar dan tunga hoy bulu. Channel dém delete dan to kam nama takai. Aro kanam dampam na manam buluk melot dém 100% dé aro réngama aro ké, ngosin bík kara dok, koi proof dém patung, idom édé proof dém ngolu reveal mada aro ké jodi he, Dinesh Kaman pé dampar na mangamílo aro ké compromise lo aro lapam na matungamílo bík thinking dé okolo nolu ajjoko decide la. Decide gela aro ké nolukom seko seko aro ké ngoluk ajon arum content, YouTuber ajon doji apu sé apu content ekta ekta ké banai lang hobo aro ké, sekka daron sekka mission ajjoko apu direct final dan gela ngolu khel sém adai lapam na matung silo lo pé ngoluk jhagara sé dik botta ka boji, jhagara sém direct khotom dan gela ngolu malai émna masudung aro ké nogom hampa aro ké édílokom ei botta ngok palar pora émon ludung. Nom aima amda kam nyemu nosin aima amda mayaga, kintu nom okai ke ei latap lat gel nom sosang kuma mulo, kintu nogom maguru manna. De. Mane supak kato benai, ngo iman din video diya nai. Amme ludung mane video kuma channel dé kapika namukka na akke mane kapil video bitu. Video dé ngo kapil bikuman. Olop santi hobo diya, bígom ajjo agat ka bígom lunam dok, olop santi hobo diya. Aro ké call kori kini bígom lupo suye kul kangkano madam madam ko milai kunam doing kunam abhi tak nahi. Matlab tum kaun hai humko roast karne wala? Nogom kapil roast kiye? Eneka type bhabise mane. Are, nogom Jonai sok bikal kalang, nogo direct sidam nung Jonai sok bikal kalang. Nom action é mangu blai sogom. Meeting iyat hobo lage, nomgom so action é mangu blai. Nogom agom lumur sul tak. Strike dém no biperu ne pem no video dém delete tak ko no strike dém bitagai bo, no okodém no case dém idung ko. No okodém mane TMPK meeting dém idung ko. Are no TMPK meeting iperu ne de pem no okodém ngo opoprochar ille tak je no 10,000 ko ngo no kolok koda no ka proof du ne de. 10,000 ko koda, any dhormo, oko dhormo doge lal no pesu bilai, kintu no 10,000 ko koda no nokké misa ko ma. Lingla lokom hima pariyo no. Direct no ngolu, aru no, nokkéram ba legally accurate pé sabka mun chuba mulo, no kor pora odhikar pane, mur personal number tu no YouTube-ot mane no reveal koribole. Ede tu pura YouTube logom, ede okai ma legal mane personal number ko reveal nam. Okay. Be, odok keding nogong aidang nam masu ngokké dé mo pena, supak gom no, jodi aiku pemul ba, no, ngo golti dé ngo sikar bidung ku supak gom no jodi aiku pemul no strike dém lapak bigo, lapak biku mangom no, no tak channel kuli, delete pemul no 10 tak kuli. Okay, aiye, émpéna, juddo sé to arai kami upang ngong manggide, ami silok, okay, video sém sokol mapola, okay, réngama ngoluk, silok, Jonai Roaster kolok tatnam agom kídísém nolu kapé kapé méngkaji comment box do comment pé mitpan yoga muyela. Anyi silo sogolok.